Kalkalava mai lau Samoa Entertainment TV. Mai pia. Ya, ai tatu tumu ole ne yaso usi mai fafonga. Ua tu ai nei le malo ele fionga le fai pulisini o le mota fai tu la fono le palemene Samoa. Ai o se fai pisi nisi wai longa. Lona ia fo isao I tangata o lona I tu malo vai maunga tolu. Malo tato watunu. Le fionga e tapunu u Nico Lee Hang. I le ono sifuluiva I o tausanga o lona soifua. I wha maunga wha alvao malo I le talaanga o lona soifua ngalue I wha alawa I tele. I le laasanga o polokiki mo le malo Samoa. Na amata mai na ua manu malo mai le palo tala ititi. Ya te sema o le lua femalitasi. I le nofoa individual voters. Ma tofi ai I le tofinga under secretary. I le minister of Amsinonga. Ya yanuali o le lua female lua. Peitai. Na toe tofia I avea ma under secretary le minister o la fonga. Ma tupe maua I le lua female faa. Na tau va mai le palo tatele. O le lua female ono. Ma manu malo mai lo nofoa o individual voters. Po tangata palo tataito tasi ma tofia ai. E avea ma minister o tupe. Na toe manu malo mai fo I le palo tatele lua fesfutasi. Peitai. Na tele toe maua le tofinga minister o tupe. O le isi le faipule na ia te enal fuafuanga I ave ese no foa o faipule tuto tasi individual seats I le palemene I le lua fesfulua I lua fesfufa. Aina suia I no foa I tu malo tu taulanga po open seats. I le umane o le nano foa inga o I fafolava mon kapeneta. Na ia toe manu malo mai I fo I le palo tatele o le lua fesfuluono. Ma ia mawai loa le tofinga minister o ngā luenga. Fela ua inga mga luenga te tele. Ia se te malua fesfulwalu na ia tua iai. Le mafo anga o le tuli ese o lana ofisa silion ta ngā luenga o ngā luenga. Le fionga afamsanga pou o ne semo. O na ele ato toa na ia faatino lana ngā luenga. Ai lua asa o mulmuliane na ia toe faalea o ngā aila na tua inga. So ane ai, malele toe faao ngā ina o lona nofua urban seats I le palemene. Na toe tau vaa mai le palo ta tele le lua o lua tasi, ma manu malo mai ai, le tu uai nei le malo, o ia umia le nofua o le tu malo, o vai maunga tolu. E mamoli e tuai wha ma fananga ma wha mai senga, e le pa ia o ainga o le fionga I le faipule. E lua tau sanga ma le fitu masina le ufa salai, e le wha msinonga le li o mai li faleiva e tolu ono tau sanga o safa I savai. Ina ufa maonia le maliwai o lona usola itite lua fitu tau sanga. Le masino februari o tau sanga nei le entula I mai ai wha lavlave le isa fai. I wha maumaunga le mtanga alwenga o leo leo mwhal pui pui na angi ai whai unga le wha msinonga. O li ipotia o se inunga ava malosi na mafuai o na fitotoa I mai ule vevesi. O le usola itite lua fitu tau sanga na ia umia ia se au penga mtautia lea na whai na ilo na uso matua o maeli. Wha maumaunga lava na fai te tele mo o ai ina whea lua I lungo le awala le usola ititi. O le taumwhainga le uso matua e whaafile e muula ititi ma whai na iloa, lona soifua I le onga onga o le whao o ngā lima. E tolu mo lianga e au fia ilfa sio tangata po I valea, o le whao o manu atu ngā, ma le umia o se au penga matautia. O ia mo lianga na I oe umai le li o maeli I whaleiva, ma tu ina mai ai e le whaamsinonga le lua tausanga, ma le fitu masina I le whalipuipui tānu malala. Mai le lua sultasi ta mai tia o ngasale stala mo le polkala me lua tau sanga o le vasenga ya oa oai le whaatu stala ma le whaasala lau I le University a wawa Samoa le papa ngala ngala e umane le lua tau sanga e na al toa wha u wha au ma tipiloma o le tipiloma le o tu stala ma le o whaasala lau seisi le o mta upu o lo oa o I tutonu le University a wawa Samoa mai lua tau sanga e tau na sfulu ono mta upu e oa o le tamaititi o ia mta upu e au fiai le awala e au ina ai wha mtalanga tala whenga I malemoni e tusi ai wha salunga I lunga o le newspaper leiti o mal televise o le tula fono o isi mta upu e so ta I lalo wha tufunganga o tustala ma le au wha salalau o le aso na nafi le aso lusulvalo novema le ana wha amuta I le stala mo I la tou mta upu ese ia po whanau na I lalo wha manmanunga le TVET po le Technical Vocational Education and Training mo le wha au unga I le masi na fau. O wha unga whai la so suli mo te sema I le University a wao Samoa. Leo la o wha atasi e polkala me diploma e au fia I mal wha ofisa tu lisi, wha pisinisi insinia mal wha kamuta,
ma le whaaseila po ali imtamai tai whainga ruenga I lunga o Vaasami. Esilia le 5 se lau whanau o lo oilalo umo le whaatufunganga le TVET. O le asava wali ai le whaunga le aso suli mo le masina fau. I le whalita alo le University o Samoa papa I ngala I vaiva se tai. E nisi o tala. U whaifo lava le numero whaipule I totono le vaeng whaupwhai al HRPP. Ina u ave ai le whaata ua whaipule u savali ese. I tu e manuia ai o lato I tu malo. O le savali ese le whaipule o va au fonti le fionga mau usi osi pue mai I le whai ungol vai aso taluai. E le oseanga ua fau pe whaate I ai le tunu. Talu na tupu mua fo I le HRPP. Leo ese to lua lava o whaipule. E au fia ai le whaipule o whale ata, le to wha ale vena ale. Ma le whaipule o si umul to wha atu uan si I le ota I amtanga o masina le neo Novema. O whaipule ia wo ese mai. E tasi lava le anganga o le whaamaliaina leo tangata palota mai tu malo, mo se manuianga I luma. O tala noa tato pa anga mai tutonu, pe ana moni loto whaipule wo savali ese nei, manisi o fua e o ese ma le HRPP me manu, e mawalunga se numero o le palota whaalilolilo, a le whaasi le taimi o le palota whaalilolilo a le pale mene, na whaia ila na fontanga taluai nei, a ele ai. Na palota umalava whaipule le HRPP mō lato wanga na ile to atasi. Sa langolongo ina le fas e peo na mōli maule taun ungol na palota whaalililo le palmene. E iei tu malo le HRPP o lo whalo lavana tangata palota le poloketi miliona ta la. Lea ua mua ave iei le lua se la wafe ta la. Mō le tāpena ina o ofisam tangata whainga luenga mala asanga mua o le poloketi lea. O le tailua se la wafe ta la le na o na safa apea mai le malo o le fas. Talu e o mai le taimi e tufai le miliona. Ua pasi isi masina o le tausanga whaal tupe o le miliona mua. Ai o nesi tausanga whaal tupe o le aso oai. E ato ai le tai miliona ta la. Moi tu malo e 5 sultasi o lo o iei nei. O le tai lua se la wafe ta la wa umana tufa. Pei tai o le tele o a inga o I tu malo I le tunu. O lo whaatalitali la vai whaamanuianga o le taimi e mau ai le miliona ta la. O por kalame whaala au iloa mai ofisa o tu malo nei, mō tangata pālota I nuu taitasi, o se fisoasoa ni tele na, e whaititi I fuai le ngungulu o lo tupu pea, talu e leo malama tangata pālota, I whaamanuianga o le luasela wafeta la I o lato ainga, a o sauni atu mo le whaamatu umainga, o le tasil miliona tā la o so o mai ai. O whaamaunia mai le ploketi tasi miliona tā la le malo o whaia nei, ele o iei se whaailonga I tu malo, pe I tu whaupwhai. O whaamonianga o lo whaasafua atu inu uma mai tu malo uma. Ai o lo tu mau lava whainga whaavai. Ele ei se miliona e avea I tu malo ua whao ngā ma le whaale te tau. Le la tō lua se la wafe tā la na avatu mua. E tō lua le au si ima mawha Samoa le au whaatua la le koki. Mai le tālonga le Oceania le salinga Sampinia New Zealand na whaia I Mount Manganui. O tāna o pelonge lea na pine auro mai tālonga malol tau pulenga lua. I le iwa ono KG class. E tolua na le koki na whaatu. O le si I se lau ma le lua KG snatch po le si malele. Lua se lau ma le fitu KG le clean and jerk. O lana si atoa e tolu se lau no fitu KG. Whenga inga Star Wars na malo ma le pine siliva I tālonga lava malol tau pulenga I Birmingham. I le vaenga si mawha ta maita I e valu fitu kilo kalama. Na ia whaatu le koki o le se lau 5 valu kilo kalama I le clean and jerk. John Taffy na manu malo I le si e tama. O le fitu tolu KG class ma ia whaatu fo I le koki fo I le vaenga o le Oceania Junior se lau tolu se fulu kilo kalama si I malele po le snatch. Al vaenga tala vau ma feo lolo a li I le valu iwa KG class na manu malo ai tovi o a jong. Ma ia toe whaatu fo I leisi le koki o le vaenga lava lea, o le se lau whasu wha KG clean and jerk. A watu o pelonge na manu malo le vaenga tamaita I fitu ono ki o kalama senior class. Ma le tamaita I o Faustina o pelonge, na tūlanga lua I le valu tasi ki o kalama ale au matua, ai na o se fulu ono na tausanga. O I moa sina pele nato su 5 tausanga mtua na manu malo, I le vaenga talavou le valu fitu KG. Le sila fia pule, na man malo I le si atamaita I fio lolo le valu sulfitu kilo kalama. Sauno ai le li whaia onga tu au pepe Jerry Volvog. O se taunu unga whaamalia loto wa ia ile au si e Samoa, e wha umai le neitau sangata alolua olua lua.
e pe ona malo a ia il te mai tai Olivia Selemaya i le ono sulfa kilo kalama class o le te mai tai New Zealand Samoa lea e na o le sfulu ono tausanga lona matua ai wese li el se lau le koki wa ia whaatuina i tutono New Zealand lava ia ai whaatu a whaatausanga talo na tauwaa. Lau Samoa Entertainment TV mas whaapoponga i le aso atai au i alo fo le tua ai whasai koe.